The Berean 17 Ministry in rak zoh ṭheutu pawl, nan rak dam ding kan beisei. Tuiṭum khalah cabu pakhat hmangin July thla le August thla sung thu run relnak kan nei ding ih, cumi kan rel ding ih kan hrilmi cu, The Redeemed Man timi rundammi pa lo le tlen ciami pa kan ti pei cu Jesuh Khrih runmi pa cu ziangvekin a nung ding timi kha si ih, himi kan run hrilnak khal ziang kan pei tu, a bikin tu lai san ah khin khi American tla ahcun ziang kan pei mi pa si hi, pa demdem awk te khi ziang kan pei kuak fawk maw ti vek khi, khi ziang kan pei tu lai san ah khan kha kan nunphung kan culture ruah tla si pei cu ziang kan pei nu deuh vek khan tam deuh kha le lamah khan overreact tuk vekin ziang kan pei khi minung lam ih tawng cian deuh kha si le pa ti vek khi ruah olte kan pei cu maw, cumi si le kha Bible in ziang vek kha si, rundammi pa, tlensomi pa cu Bible vek ih pa ṭha timi ziang vek sa timi kha run rel tlangnak kan nei ding ih, kanmah a run reltu ding nunnak khal a si tampi in bawm ding ti kan ruat ih, himi hi section pali in a ṭhen ih, pakhatnak ah rundammi pa le Pathian a pehtlaih awknak tin kha si, tuzan ah, tuiṭum ah cumi a foundation kha kan run rel ding ih, cumi ṭheh a neh hnu ah khan kha, cuih rundammi pa le midang thaw pehtlaih awknak timi kha si ding, cu ṭheh hnuah a hnaṭuan thaw pehtlaih awknak si ding, cu ṭheh hnuah a net tiang rinum te a ṭheh suak timi kha si. Thuanthu ah cun a thoknak mawi zet cu, cu an tam phah ko nain a net tiang mawi ding kha thupi, cumi thaw pali hmangin kha run relnak kan nei ding ih, tuizan ah a bikin minung dang thawn pehtlaihnak dik kan nei hlah, Pathian thawn kan pehtlaihnak dik a ṭul hmaisa ruangah, foundation kha run zohnak kan nei ding ih, cutawkah chapter 1 ih a run nganmi sung si dik ka run sut cih, ka run sut cih hngal men ding ih, Sia Thang Thang run let sehla tio. Pakhatnak ah a godly man relationship with God an ti, Pathian a ṭihzahmi pa ih Pathian thaw pehtlaih awknak timi kha si ih, cumi ah khan kha rundammi pa cun a zum ih, cu lawng si loin sual sir awknak a nei timi thulu hmangin tiah Sia Thang Thang mi sung a sim duh bikmi kha in run hlawm thei pei maw tiah. Himi bung khatnak ah hin innsungsang ah siseh, cule kawhhran ah siseh, mipa Pathian ih mawhphurhnak in pekmi a tum zet ih, cuih Pathian ih in sersiam tikih mipa ih in sersiamnak ih Pathian ih tumtahnak kanmah ih a tlamtlin theinak ding hrangih a hmaisa bik karbak cu rundamnak a comi mi piangthar fate si ding kha si. Cumi ahcun ih tuih chapter 1 ahcun anih sualsirnak le zumnak ti ih ṭongfang pahnih a hmang ih, himi te ah tuih cahmai hmaisa bik ih a nganmi te ih pakhat ih ṭha ka ti zet ciang a si ti le, kan piangthar lo, Thuthang ṭha sualsir in kan zum lo ih kan cohlang lo si ahcun Pathian dodaltu kan si ih, cutiin Pathian ih in sersiammi kanmah ih tumtahnak a neihmi kan tuahpi tin lo hi Pathian hmaika thiam in cohter, thiam lo in cohtertu, in condemntu ih a si ti kha ih a ngan ih, cunah cun tuih himi sungih nganmi pawl a hleice in Pathian in mipa hi ziangvek dingah in sersiam ih ziang mawhphurhnak in pe timi kan pianthar lo si ahcun kan thei fiang taktak thei lo ih kan hrangah umzia a nei lo ti kha a run ngan ih, hitawkah pahnihte tuih ih sualsirnak timi le cuihsin ih zumnak timi a vun relmi ah hin kannih Laimi lakah hin hrekkhat ka thei phahphah ih sualsirnak timi cu piantharnak thawi pehpar aw lo, zumnak lawng khi piantharnak thawi pehpar aw ti vek ih a ruattu tla kan um. Cule kei tla hi a tlangpi in tuih Chin Standard Bible kha ih ka hmang ih tuih Sia Sui Len Mang ih hohanak ih lehmi kha. Cumi te ah khin pakhatte a dang ṭha ka ti zet nain repentance timi kha lungthlengnak ti khan an leh tikah khin khi lawng khite ka an rem lo. Ziangahtile sualsirnak timi, repentance timi khin khihhmuh duhmi tampi a nei ih lungthlengnak lawng si lo, tampi a um ih tuahnak thlengnak khal khi a kengtel si ih, cumi ahcun tuih hitawk ih cangantu in tuih rundamnak a tlingmi sualsirnak thawi pehpar aw in tampi ih simfiangnak, hrilhfiahnak a nei ih an ṭha zet ka ti. Ih cumi ahcun pakhatnak ah sualsirnak timi sungah a telmi cu zah a ngaimi, merciful, zaangfahnak thawi a khatmi Pathian hnenih kirnak kha sualsirnak ahcun a tel a si a ti. Cule a pahnihnak ah sualsirnak timi ahcun sual ruangih riahsiatnak khal a tel a ti. Cule a pathumnak ah i Pathian a dingfelmi dokal ih kan sualnak phuang ih i cohlannak kan ti pei cu, cu khal cu sualsirnak ah a telmi a si. Cule a palinak ah sualsirnak sung a telmi cu Pathian ih zaangfahnak thawng ih ngaidamnak hrang ih thlacamnak dilnak khal a tel. Cule ziang a tel hrih ti le sual tlansan ih thianghlim ih nung ding ih thlacamnak khal sualsirnak ah a tel. A paruknak ah Pathian ih zaangfahnak rundamnak thu kha midang hnenah sim ih phuannak khal kha sualsirnak diktak ah cun a tel. Netabik pasarihnak ah sualsirnak diktak sungah cun kawhhran ah zumtu dang pawl thaw ih Pathian biakkhawmnak khal a tel a ti. A kau zet, a tam zet ka ti i ka diriam zet sualsirnak thawi pehpar aw in i an hrilhfiahmi te hi. Cumi ah hmaisa ih ka relmi te rundamnak le sualsirnak a pehpar aw maw ti thawi pehpar aw in Bible sung ta malten run siar ka duh i an pehpar aw. Zumnak le sualsirnak timi khi an bang aw lo. Asinain rundamnak thu thawi pehpar aw in kan rel tikah ṭhen theih lo an si. Cunah Pathian thuthiam pawl in kuaing lehlam lehlam vek an si ti tla khin i an rel ṭheu. A dik zet Bible sungah khin zum timi le sualsir timi tla khi i an bang aw lo nain a caan ahcun zum timi ṭongfang hmang loin sualsir ti lawng kha a hmang i cucu umdan cu zum uh ti khal kha khai sualsir uh tiah khan a tel cih tinak si. I cule zum uh in ti tik khalah khan i sualsirnak khal kha khai zumnak ah khan lo theih lo i a tel ṭulmi si. Cumi zawnte ahcun Mark bung 1 cang 14, 15 kan siar tikah Jesuh Khrih in Thuthang ṭha phuan a thok tikah khatawk fang ahcun sualsir le zum ti kha a pahnih a hmang veve. Nan sualsir uhla Thuthang ṭha zum uh ti khan a pahnih a hmang i cule Luk bung 24, 46 ihsin 47 ah Jesuh Khrih a thawhsal hnu ah Jesuh Khrih hmin ih Thuthang ṭha phuan a si tikah cun zumnak thu, rundamnak thu phuan si loin hitin a ngan. Phuan si loin ka ti cu zumnak thu, rundamnak thu ti zawngin ngan loin sualsirnak ti khan a ngan. Ka run siar ding. Cun annih in an hnenah Khrih in a tuar tengteng ding ih a ni thumnak ah mithi lak ihsin a thosal ding ti ih ngan a si. Sualsirnak le sual pawl ngaidamnak hrangah Jerusalem ihsi thawkin miphun hmuahhmuah hnenah amai hmin in sim a si ding. Hihi textual problem an ti. Kut ih nganmi Bible manuscript lakah khin bang awk lonak te um ih, tuih ka run siarmi Chin Standard ahcun sualsirnak le ti khan le ti kha si nain rinsan tlak sawn deuh ih ka ruahmi, cule Pathian thuthiam ziangmaw zat khal ih an ruahmi manuscript hlun deuh pawl ahcun hitawk te kha i hrangah timi for ti sawn kha si. Sual pawl ngaidamnak hrangah sualsirnak cu Jerusalem ihsi thawkin miphun hmuahhmuah hnenah amai hmin in sim a si ding. Hitawkah ziang si sualsirnak thu kha ziang hrangah sual pawl ngaidamnak hrangah phuan a si ding. Tirhthlah bung 2 cang 38 ihsin 41 khalah khan nan sualsir uhla baptisma co uh, cutin nan sual pawl Jesuh Khrih hmin in ngaidam a si theinak ding hrangah zum uh ti ṭongfang si lo nan sualsir uh a ti. Cu si le sualsirnak timi khi rundamnak thawn a pehpar lo maw ti, pehpar aw tuk kei tawkah zum uh ti thaw in i bangrep in a hmang. Sualsir uh a ti tikah zum uh ti khal kha tel, ziangah ti le sualsirnak timi ahcun sual ruang ih riahsiatnak le sual i tansannak, thinlung thlengnak ihsi khan Pathian lam ih hoikirnak, Pathian rinsannak kha a tel cih ringring ka ti pei cu. I cumi te cu ihsin ka siar nawn lo ding, a sau vingvo pang ding ih, kinah i Tirhthlah kan siar peh vingvo khal a si le kan hmu ding ih, 1 Piter cakuat 2 bung 3 cang 9nak ah khan ziangah so Bawipa Jesuh Khrih cu a rat hrih lo? Mi hrekkhat a muang ih an ruah bangin Bawipa cu tiammi thuhla a muang lo. Zohman an siatral ding a duh lo ih mi hmuahhmuah an sualsir ding a duh sawn ruangah kanmah lamah thinsau in a um hrih sawn a si a ti. Sualsirnak hi rundamnak thawn pehpar aw lo sehla cuitawkah mi hmuahhmuah an zum ding a duh ruangah a si, lole rundam fa i an si ding a duh ruangah a si ti tla in ngansak ding i, cu thawi bangrep thotho cu mi hmuahhmuah an sual sir ding a duh ruangah a si. Cu ziang si umdan cu sual sir timi sungah cun rundamnak khal a tel. Sual ruangah riahsia i sual tlansannak lawng si loin zumnak i Jesuh Khrih cohlannak kha a tel ti kha Baibal sungah a fiang zet i a dang khal tampi um nain cuzat in ka rel ding i himi te sual sirnak thu thawi pehpar aw in an hrilhfiahmi te hi ṭha ka ti zet i, i cuzat cu ka run rel duhmi sisehla. Cumi thawn pehtlai i thu bangval zet pakhat a run nganmi um i Sia Solomon run let sila ti tawkah khan kha sualnak ihsin tlansan i Pathian hnen i feh kan ti tikah khan kha minung sinak hmuahhmuah kha a run dai thluh ka ve ti aw, every aspect of life timi a run dai thluh timi ah khan kha pali lai kha a run ngan i khami kha tawi tein ti aw, a rak ngai ti kha khan kha run sim fiang thei ding aw ti aw. Cumi ṭhiah khan kha Sia Zom khan zumnak thu kha run pehsak ke. Si, malte kan thu vun sip deuh sehla, Khristian innsang pa i sinak ding a hrambunnak kha kan rel duhmi si ko i, cumi ah ziang ruangah so rundammi si a ṭulnak san timi kha i a thupi zet. I thil a ṭhat, thuṭhimnak ah Khristian innsang i a suakmi kan sinak ah hin a ṭhatnak zon a um i, cumi Khristian innsang suak kan sinak ruang ṭhat tuk lonak zon ka vun ti ke. Cumi zon khal a um thotho. Cumi cu ziang si ti le Khristian innsang ah kan suak tikah Khristian zirhnak hi kan rak thei cia zet i, cumi cun rundamnak hlen loin zumtu viak i in nei awkternak zon khi voi tampi um theimi si. Cutikah cumi kha, cumi viak pa khan innsang pa a vun si tikah cun a innsang kha Pathian thu in a vun kaihruai ding, Baibal i zirhdan mi a vun kaihruai ding sehla amah i rundamnak taktak a um lo ahcun hlensuak ngaingai a theih lo. Cumi ruangah hi redeemed man ti hi mi kan cabu hrilmi in Baibal in khi hmuhmi Khristian innsang pa dinhmun i kan hlensuak ding, kan ṭuanvo kan hlensuak ding ahcun rundamnak co ngah taktaktu a si lawngah Baibal in phutmi pawl kha felfai tein kan tuah thei ding timi kha sirhsan lam khi a si in ka thei i, cuti ti ruangah innsang nu pawl kha rak zoh ṭul lo kha cu si lem lo pante maw? Kan innsang pa kha a ziangti vekin kan sungsang kaihruai ding an si sawnnak kha kan rak theihpinak ah le a bawm kan thiamnak sawn ah khan va cang sehla ti aw. Cumi ah Sia Thangthang a vun simmi vun peh in pasarih lai kha a run sim i, cumi kha minung pakhat kan sinak i sidan tete pawl kha kan vun thlir tikah, hinah cangantu cun ṭhen li ah a run ṭhen i, cumi cu ziang si ti le sual a sirtu pa i nunnak i a tong dingmi ah khan mind tiah an ti, thinlung khuaruahnak lam, cumi pawl hmuahhmuah khal kha thleng awknak ti, sualnak lam ihsin kirsan i Pathian lam i hoihnak ka ti pei cu maw? Thinlung khuaruahnak lam khal a dai i, cule emotion kan timi, hihi Falam ṭawng thiam zet pakhat ka sut i, emotion le feeling hi a tuartehnak tiah kan ti in ti i, experience kha tontehnak maw, emotion lam kha tuartehnak a ti, dik maw cu ka vun thei lo nain a awm ang zet ka ti i, kan tuartehnak lam pawl hmuahhmuah khal kha i, thuṭhimnak sualnak i kan rak nom dahmi kha tu ahcun khai sual parah kan riah a si thlang. Aw, cutluk rak sual maw si ka si ti in kan tuartehnak khal in tham thluh dingmi a si. Cule volitional change ti nan ti i, cumi cu kan thinlung i duhnak pawl tla kha in dai thluh dingmi, in kir, kan duhnak kha sual kan sir i rundammi kan si hnu cun kan duhnak khal kha a thleng hrimhrim ṭulmi a si, tiah a ti i, cule palinak ah kan nuncan dan, behavioral change a ti, kan nuncan dan hrimhrim ah a hlan i sual tuah nuam titu kha tu ahcun sual rori kha kan tansan i a tuah khal kan duh nawn lo i cutiin Pathian lam i kirnak cuti khan kan minung sinak i sinak dangdang pali kha in dai thluh dingmi a si, Pathian lam in hruai thluh dingmi a si ti kha a run nganmi si, a famkim zet ka ti i, ti aw, Sia Zom tla run bet sak seh cumi thawi pehpar aw khal in maw? Kei cu si tu in run relmi kha ka run bet tam nawn lo ding i, a thupi zet hitawk i ka thinlung i tham zettu cu Pathian sunlawinak kan pek theinak dingah le amah kan rinsan ringring theinak dingah khan thupi zetmi cu tui sual kan sir thei lo le kan zum thei kan vun ti khal hi amah Pathian ih laksawng a si ti kha, ti ziangkim Pathian a si ti kan theih tikah, ti vekin mi piangthar lo le tlenfa, rundam fa kan vun sinak ih thupi zetmi an run relmi sual sirnak, cuthawi ṭhen theih lomi zumnak lo le ṭhumawknak kan ti pei. Pathian Jesuh Khrih ih in tuahsak ṭheh zomi parih ṭhumawknak, kan dingfelnak a si theinak ding in phuanmi parih ṭhumawknak. Cun ṭhumawk zum le ṭhum a vun bet le misual nan si in ti le amen ti vun ṭhum aw thotho khal a si. Mitling lo nan si. Ti dan nan thlun thei lo in ti khal le aw amen ti vun zum, vun ṭhum aw ih cuti in tansan ih kha kha. Cumi kan vun si theinak khal kha Pathian ih hnaṭuan a si vekin kan pianthar hnu ah zumtu ṭha, tuizan ih kan topic vek si le cu, tlenciami pacang ṭha, rundamnak co zomi, piangthar zomi pacang ṭha, innsangpa, kan si theinak ding khalah kan sual kan sir ringring a ṭul ih, amah kan rinsan ringring a ṭul. Cutiin cumi kan sual kan sir theinak dingah le amah kan rinsan theinak ding khalah amai hnaṭuan thotho kan ṭul ti thei ringring kha thupi zet ih, cunah cun Dungthluntu bung 11 cang 21nak ta te khi ka run siar ding ih, cutawkah hin, hleice in 21nak in a ti fiang ih, asinan 20 in ka run siar ding ih, cule mi hrek cu Cyprus tikulh mi le Cyrene mi an si ih, Antioch an thlen tikah Greek ṭong hmang Jew pawl hnen khalah Bawi Jesuh ih Thuthang ṭha an phuang. Cule Bawipa ih kut cu an hnenah a um. Bawipa ih kut cu an hnenah a um. Cule mi tampi in an zum ih ti, zum ti ṭongfang kan hmu. Cuih hnuah ziang rong, Bawipa lam an hoi kha. Bawipa lamah an kir ti cu sual sir kha si. Tio, khuitawk in an hoi ding. Bawipa lamah an hoi ti cu khui lam in an hoi ding. Bawipa kalh ih an rak fehnak sual ihsin dingfelnak ih a khatmi, thianhlimnak ih a khatmi, ngaidamnak ih a khatmi Bawipa lamah an hoi. Cuih Bawipa lam ih an hoi ih mi tampi in hi an zum theinak dingah ziang a um hmaisa? Bawipa ih kut cu an hnenah a um ti kha Thuthang ṭha simtu par khalah a um, an simmi a thluasuah. Cu lawng si loin Thuthang ṭha ngaitu khal kha a tham thluh ti ai si cu. Ti curuangah khan khami te kha thupi zetin, malte ka run bet duhmi si la, curuangah khami lungput kan neih ringring a si ahcun hngal a ngah lo ih ti, tangdornak thaw in Isaiah 66 cang 2nak a um vekin sersiamtu Pathian, thunei biktu, van a tohkham, lei a ke retnak ih rettu pa ih a hawlmi ahcun tangdormi, sual a sirmi le Pathian thuhmai a khurtu ti kha si. Cumi kha kan Pathian ih a zohmi ti si. A zohmi ti cu cun a thinlung ih fumi si. Curuangah khan cuvek, ti tangdormi kan si ring theinak dingah cun ziangtiang a ṭul ti le cu sual kan sir thei kan ti khal hi, kan zum thei kan ti khal hi a zaangfahnak, amai cangvaihnak si ti te kha, malte, a bet zawng in maw ka ti pei, sisehla. Khami ka run la sumin na run pe lo lo kem, khami sual sirnak timi a ṭheh hnuah khan kha zumnak timi kha run sim ve ti tio, tuiṭum ih foundation ih a simmi sungah khan kha sual sirnak le zumnak ti kha pathum in a run tel. Okay. Zumnak ih a run telmi te kha pawl te a run tel. Oh, sorry, sorry. A hla hlai ka rak hngilh deuh si kha, sorry. Si, si, si. Kan si, hitawkah zumnak a ti a run relmi ka duh zetmi cu ziang si ti le cu zumnak a si lo le hmaisa a ti vekin Pathian thaw in kan pehtlaih awknak a ding theinak dingah ti cun Pathian thaw ih pehtlaih awknak rel hnu cun rundamnak kha a si. Curuangah ziangvek zumnak ti le cu rundamnak in thlen theitu zumnak lo le Pathian ih sin a ra suakmi zumnak, Pathian ih lunghmui zawng zumnak khal kan ti thei. Hitawk ih a ṭongfang cu saving faith a ti. Rundamnak in thlen theitu zumnak a si ih, cakhat in keimah in ka vun sim fiang ve ti. Cuih zumnak cu, kanmah le mah cem dingin, ti Ti aw, kanmah mah hloral ding khan in tuah. Cumi tu ka run simmi khan ah khan a tel zo. Kanmah kan si lo, kanmah kan si lo timi kha hinah han thupi zet i a retmi a si. Cumi cun ti vekin in tangdorter ti aw. Jesuh Khrih lengah cun cemcia kan si. Jesuh Khrih tel lo cun hloral kan si. Mithi, Efesa bung 2 lam vekin kan thi ti a rak timi zianghman kan ti thei lo nak kha si. Cunah cun cu hi rundamnak in thlen theitu ahcun kanmah le kanmah kha kan cem ringring a ṭul timi te kha pakhatnak i in ngansakmi a si i, zindang zong rel le hi vek zumnak cun Khrih kha a ti tum, Pathian kha a ti tum i kanmah kha ti kan fate a si. Cuvek zumnak kha ti vekin mi piangthar thei lo pawl i an pianthar thei lonak an rel ṭheu i telmi cu khi anmah i tel an tum ṭheu, anmah khan ai. Iang a kei ka ṭha tuk si si maw? Iang hman tu i mi piangthar pawl, mi an feh ringring pawl, in ka iang ka ṭha sawn si ti khan anmah kha a tum tuk ah an ruat aw i khami kha si. Cunah cun a pahnihnak ah cun ziang si ti le cu hi saving faith ah cun ziang si ti le Jesuh Khrih pan a si i, cui Jesuh Khrih pan tikah Jesuh Khrih i sinak zate ti thei in sinak zate kha hmu ngah in kan ti mai pei ti. A sinak zate parah ṭhum aw i Jesuh Khrih pan a si. Ti, cunah cun Jesuh Khrih i sinak zate ah cun puithiam a sinak, profet a sinak, siangpahrang a sinak khal kha a tel ding i, cumi khin a funtom bik i, puithiam a sinak cun ziang ti pei, kan ai aw i Pa Pathian tlon lungawitu, Pa Pathian i thinhengnak daitertu, Mirang ah cun propitiation an ti i, to satisfy God's wrath ti khal in kan ti pei cu ti, Pa i thinhengnak daitertu a sinak. Kan sual man leiba a thisen i a pek tikah khan anih cu ti vekin tuu petu, ziang ka ti pei, high priest lo le puithiam men si loin amah rori khal kha tuu a si ci. Cun profet dinhmun i kan rel a si le cu ti Thuthang Ṭha kan hnen i famkim zet i phuangtu, langtertu, a hleice in amah Pathian rori i sinak fiang bik i langtertu, phuangtu a sinak pawl khal kha a tel ding i, cu lawng si loin anih cu kan siangpahrang a si i, cui siangpahrang a sinak ah cun uktu a si lo le, ziang ka ti pei, thuṭhentu a sinak khal kha a tel ci i, cunah cun i sual sung i si in in runtu kan siangpahrang lo le, cuitin i sual sung i si in run hnu ah lo le Satan i thuneihnak uknak sung i si in in run hnu ah amah in a Thlarau Thianghlim le a ṭongkam in in uk timi kha. Cun hi rundamnak thlen theitu zumnak, Pathian lungawi zawng thlen theitu zumnak cun Jesuh Khrih a sinak zate famkim khan a co ngah. Cuti kan ti ruangah ti si kan rundamnak kan co le ve tein Jesuh i thuhla zatein kan thei ti ai si loin a thupi mi ti Jesuh Khrih i sinak kha a thei thluh ding, a pom thluh ding timi te kha sisehla ti. Cun a pathumnak ah cun saving faith lives out of Christ a ti i, cunah cun ziang si ti le cu i rundamnak thlen theitu zumnak cun Jesuh Khrih sung i si in a nung suak ding ti ai si cu. Ti, Jesuh Khrih kha a ziangkim a si ding ti tluk kha si pei cu ti. Jesuh Khrih i ummi thil ṭha pawl kha a nun ah khan a suak ding. Cumi cu rundamnak thlen theitu. Cu hitin khal in ka vun bet duh cihmi cu hi rundamnak saving faith kan timi hi hell ram sung ihsin rundamnak lawng kha a sung si lo ding, neta lam ah cun nitin kan sualnak a si in i ti in run theitu zumnak khal a si thotho timi te khal kha vun sim ka duh i ti, cu lo kha midang in run bet uhla cumi a feng lonak tete a um pang a si le. A feng lo ruangah cu si lo nain, na ṭongmi vun zom in pan te maw? Himi hi a chapter pakhat an thawknak hi anmah khal Pathian duh le Bible thiam an si. A mawi zet ka ti. Innsang pa pakhat in innsang ih a ṭuanvo a tuah suak dingah Efesa bung 5 bung 6 lam khalah Khrih in a kawhhran duhdawt vekin ti kha i tahṭhimnak ih hmanmi si cu ti. Cumi ah Khrih kan zoh tikah hinah cangan ti run nganmi khal cu Khrih ih sinak pathum kan ti pei cu profet, puithiam le siangpahrang a sinak pathum kha a run ngan ih cumi Khrih ṭuanvo a sinak pathum kan ṭawm thei ve dingah cun amai sung nunthar kan neih hmaisa a ṭul timi kha a lang hngan zetmi si. Cumi si lo sehla cu Adam sung ih kan sinak ah cun amah Adam khal hi profet sinak, puithiam sinak, siangpahrang sinak ṭuanvo neitu a si nain anih cu a ṭhelh cu ti. A ṭhelh, siangpahrang sinak dinhmun in Eden hmuan a kilhim lo. Profet a sinak hmun in Pathian thutak famkim Evi a sim ngah lo an ti kei cu tiah awlsam zawng in. Cun a nupi a sual caan ah puithiam dinhmun in sual thawinak ngaithiamnak pawl a tuahsak lo, a felmi sungah cucu rundam lomi pai kan sinak a si cu. Curuangah Khrih sungih nunthar um hmaisa lawngah khai Khrih ih a kawhhran hrangih a pitlinmi kha kannih khal in kan innsang ah kan pitlin thei ve ding timi kha i pehzom awknak te kha a mawi zet ka ti, cumi kha kan share ta. Siseh, ti aw dang tla chapter van rel bet ni kan lai kan van feh ding, cumi hlan te ah khan kha himi foundation i kan relnak bik ah ziang ah ti le cu Christian timi cu kha tuah hlan ah si hmaisa ta si. Bikin cakuat pawl kan siar lai fiang siseh, Efesa tla khi siar ta, Efesa zo nan si timi pawl kha ten rundamnak thu a sim hmai ding, hi vek nan si hnu ruangah tin kha tuah kha an fial ti, cu vek Kolosa kha a si thotho, curuangah khan kha Christian si ahcun kha pianthar hmai Pathian mi si hmaisa lawngah khan tuah, in fial mi pawl kan tuah thei mi si, khan kha mi foundation kha kan theih cia vek a bang ning ko nain lo thei lo ve thupi mi si timi te kha ka ron bet ta duh i. Cu ṭheh hnuah chapter pahnihnak a ron peh i, tiah kan von peh ding i. Cumi ahcun rundammi pa cun a Pathian a thei timi kha a ron ngan i, keimah an tawi timi ka ron sim ta ding in a dang pawl khan a ron bet leng i, tiah mi ah khan khi Pathian thu zir viva, Pathian theih viva thupitnak pakhat ve cu systematic class ka lak timi ah Pathian i zaram phuan lo awknak general revelation timi ah khan kha si, Pathian cu sersiammi hmang i a phuang aw timi tampi kan thei. Cumi hmangin ka thinlung a tang ringmi pakhat cu Tirhthlah bung 14 cang 17 ka ron siar ta ding i, tiah 17nak ah khan kha bung 14 cang 17nak ah, sikhalsehla thil ṭha a tuahmi in amah um ti kha a langter ringring a si. Van ihsin ruah a surter i a tikcu caan ah thlaici a kho umter. Tirawl a lo pek i nan thinlung hnangam i a tuah a si, tiah a ti. Cu a sim duhmi cu Pathian in hi nitin cawm ti kan hmuh punghman khi kan ngah men i kan ruahmi pawl kha Pathian in a um a si ti langternak a si. Cunakin i sim duh sawmmi cu Pathian thu kan zir tam paoh le zaran ah nitin kan hmuhmi pawl ah khin khi Pathian kut ca kan hmu thiam vivo ding. Zumnak malnak hmun ah khin si bangbang ca khi hawl ding ca si phah ṭheu. Bible sung khal a si tampi khi mi kan hmuhnak si. Cu khan kha Pathian rundammi pa, Pathian a thei ngaingaimi pa cun Pathian theihnak ah khan kha a ṭhangso, a zir vivo. Cumi cu sersiammi kha tampi a lang i, cu ṭheh hnuah Bible ca a siarnak khal in siseh, tiah thuk sin Pathian a thei vivo timi kha a ron ngan i, cumi thawn pehpar awkin Pathian a theihnak thawn in a benefit pawl ron simmi pawl tla um i, cu ṭheh hnuah Pathian i sinak theih thupitnak pawl tla kha tawk a ron ngan i, Sia Thang Thang, tiah pahnih khat thawng maw khami sung ihsin Pathian i sinak a theihnak maw, cu lo le khan kha Pathian a theih deuh deuhnak ruang i benefit ti a ron nganmi sung ihsin pahnih khat te tiah ron hlawm te ve. Si, Pathian theihnak tiah cangan tun a ngan tikah khin tui America President ti vek maw, lo le leitlun i ram hruaitu a thuhla kan theih vek, kan siar vek men si loin Mirang in experiential knowledge an ti. Cucu tontehnak i Pathian theihnak tehnak kha i cangan tu in a rel duhmi si. Cucu i rundamnak a co lomi i theihnak kha si loin rundamnak a comi i Pathian kha Thlarau Thianghlim kanmai an nung i cumi i Pathian theihnak tontehnak kha cangan tu in a rel i Sir Richard in tute a rel zo i pakhatte ka duh zetmi cu i cuvek i rundamnak a comi Pathian i tlennak zumnak thawi a rak co zotu cun Pathian thu cu a zir peh vingvo ti kha a ngan i, cule Pathian i sinak pawl khal kha a lawm, appreciate, a lungawi zawng si, a lawm, a sunloih ti khan a ngan i, cule himi te ah hin cuvek i Pathian a theitu, tontehnak a theitu cun Pathian thu a zir duh vingvo i, cule Pathian i sinak pawl kha a sunloih, a lawm i, cui a sunlawinak, a lomnak pawl Pathian a theihnak taktak cu a nunnak ah amai bulpak nun ah a lang. Cule a sungkua khalah a lang ti pawl kha a rel i, cuih sin a hnaṭuannak hmun khalah a lang ti kha a rel i, rel duhmi tawkfang ka nei i, pa ti lai um nain pakhat lawng ka rel ding i, a dang cu rualpi hrangah ka tan ding i, hitawkah i, a bulpak nunnak ah amai bulpak i Pathian thawi an pehzom awknak, i Pathian a pawlnak pakhatnak ah a lang i, cule a pahnihnak ah a family i a hah timi thawi pehpar aw in cangantu i a nganmi te hitawkah ka duh zetmi cu ziang si ti le, a fale pawl in cuvek rundamnak a comi pa i Pathian a duhnak ruang i devotion, Bible a siarnak, thlacamnak le Pathian a upatnak cu a tak a si i, cucu a fale pawl in a pa an hmu a ti. A fale pawl in a pa an hmu. Cucu kha hitawkah a run ngan i, himi te hi a va poimawh ve ka ti. Nu le pa hrangah hin Pathian kan duhnak, cule kan taknak khi biakinn lawng i fale in hmuh tla olte, innsang ah in hmu lo in. Cuihsin himi lo pakhat ca ka siarmi tui Paul David Tripp ta ka vun kai kawh ding i, tui devotion ka lak ah khan Bible ka siar i, cule tawite reflection a nganmi te ka thinlung ranglang zet cu Pathian cu duhdawttu, zaangfahtu, cuihsin thinsau ngilnei Pathian a si tiah kan ti. Cui Pathian cu kan bia, kan zum tiah kan ti i, innsang ah thintawi, cuihsin ngil nei lo, duhdawtnak zaangfahnak khal nei lo, cuvek kan si ahcun kan biakmi Pathian cu kan fale in an hmu thei lo ding. I cucu kha a tak in i kan fale, kan nupi le kan kiang le kan ummi khal in innsang ah an hmuh ve a ṭul ti kha a ngan i, hitawk i a nganmi thaw khal a mil aw tuk lawmmam ka ti. I cucu khi hitawk ah Pathian a theitu taktak nunnak i a innsang i a nupi a fale pawl i an hmuh dingmi Pathian a duhnak, Pathian upatnak, Pathian a ṭihzahnak pawl kha an zoh in an hmu a timi te kha i hminsin tlak zet si ti i cumi pakhat te ka run rel lang duh. Midang an run rel hlan ah tio, si, innsungsang thu le hnaṭuan thu kha tawk malte run ngan i, neta chapter cu a run rel le kha cu um hrih ko sehla, keimah ka run lo sut sawn hai ding i tio. Himi sungah relmi pakhat ahcun hi Pathian a theitu tlensuakmi pa, rundammi pa cun Pathian sinak a thei tiah khan ka run ngan i, cuah khan ka lo sut duh haimi cu pakhat ciang nunnak ah tio tawi famkim tein tu sun ni tiang theology cabu na siar siseh, Bible na siar siseh, Pathian sinak attribute a nei mi par in hna lo ngamtertu bikmi pakhat tio an run hlawm thei hai peng. Keimah pakhat ka run rel ta ding i, cu pakhat ciang an run rel le Pathian sinak tio. Keimah ahcun khi ka zir i ka nun in hnangamnak an pek zetmi ka timi pakhat cu, Mirang ahcun aseity an ti i, mahte um sammi nei lo Pathian sinak in khi tampi himi ka fiangmi khin, ziangahtile mitu siasam tuan a run rel i, kan rak ṭhanglian tikah, Khristian sungsang ṭhanglian kan rak si i, cu ṭheh hnuah minung lam zawng khal in siseh, zuk le hmuam la zianghman ti sual hmin kan rak si lo tiah khan khi ziang ka ti pei. Ti punghman ṭha kan um tiah khi voi hnih kan duh vek a feh lo tikah khin khi Pathian in kan parah bakmi nei veng kan rak ruah caan tampi. Cu ṭheh hnuah khami Pathian sammi nei lo ti i a ṭhatnak cu ziangtik hmanah Pathian cun nangmah keimah in puah cawk dah lo in timi kha a fiang. Tlawngca ka rak zir khin Greek mythology an ti, Greek pathian pawl thu ka rak zir dai. Annih cu minung ai sang fangfang, powerful fangfang a si tikah minung pawl thawn an um tlang maw, cu ṭheh an duh dawn ram puah cawk, an lungawi zawng si le cu thluasuah an pek duh ahcun khi ziang an emotion, an tuartehnak kha duhduh minung an control thei. Asinain kan biakmi Pathian cu nangmah le keimah um hlan khal i si, sersiammi um hlan kha um zomi sammi nei lo a si tikah cun in duhdawt, in zaangfah ti khal a thianghlim ngaingai ti, holiness kan timi pawl kha khami thawn a pehtlaih thluh ka hmuh tikah, oh, Pathian in duhdawt timi le in zaangfah timi pawl hi cu ah khan a fiangmi cu Pathian sinak ngaingai kan vun theih cun keimah khal in siseh, ka theih bia cun mi khi ziang ka ti pei, puah cawk duhnak thawn, puah cawk ka ti dah khin khi mai hlawknak ding men ah mi par i va ṭha ciamco si lo khi ti, duhdawtnak ngaingai thawn khi a langter thei ti tuk ah khin khi Pathian sinak kan theih vivo le khi nunnak ah tak in mi impact zet mi te kha ka run rel i, nanmah sung khal siseh Pathian i sinak tampi lakah nan duh zetmi in run hlawm thei peng maw tiah pakhat ciar in. Pathian sinak timi ah keimah bulpak nun i ka vun theih fiangnak ihsin ṭihnak i pek ka ti pei cu. Cule hnangamnak i pek leh sal ka ti kei cu maw, a thawknak ah cun ṭihnak in i pek i, cumi ah hin tui kan thei ringring viak cu bang nain, tui Pathian ziangkim theitu lo le hmutu a sinak kan ti pei cu. Thufim 15:3 pawl khalah khi ziangtinkim hmutu le theitu a sinak, zianghman a hmaika ihsi thuh theihmi a um lo zia khi ka vun fiang ih, aw ka ti. Cumi ṭheh in thuṭhentu a cemnak zawng ih kan tuahmi ziangtinkim parah thu in ṭhen ding timi khi ka vun theih kop tikah cun, mai minung lam tuan ih siazom ti vekin kan thiamconak hi mai minung lam par ih vun ṭhum awk dingah cun a ṭihnung rori si. Kan tling lo tuk lawmmam ti khi a fiang ih rundammi kan si kan ti awk hnu hmanah maw? Asinain khatlam zawng kan vun ruah a si le ziangtinkim hmutu a sinak le theitu a sinak in Pathian ih fate kan sinak kan feng awk ngah ih kan ṭhum awk ngah hnu ahcun hnangamnak sawn khi in pe. Ziang kan tuah, ṭhatnak kan tuah maw, siatnak kan tuah, cuveret ṭhatnak kan tuah khalah mi lawm beisei ro kha a ṭul nawn lo. Mi lawm ding ih tuah ro kha kan si nawn lo ih kanmah le Pathian karlak ah dingfelnak a um maw timi kha kan tahfung a si ahcun a te bik tum bik ziangtinkim kan tuahmi ah khin thinlung thi ten ti, tuah duhnak le tuah theinak thinlung kha tampi keimah bulpak nunah in neihter ih, cumi cun lungawinak tampi in thlen. Tio, cumi tawite va si aw sehla aw. Zom in pakhat va sim sehla tio. Ka ṭuai thluh ve nan ka rel tam bik mi, midang thazaang ka pek rualrual in ka pek tinten keimah ih khal thazaang ka ngah ṭheumi cu khuihmun ih um ti, tumi tu ih sia Salome run ti thaw khan nan bang aw deuh thaw ih khuihmun ih ummi Pathian a si. Khi khin kei cun ka lak ṭheumi cu John Wesley in a thih zik lam ih thil hmuahhmuah lak ih ṭha bik cu Emmanuel a timi te khi ka thinlung ah i tham zet ih, cutikah cun cumi kha a sinak dang pawl thaw in kan vun ṭuai tikah ti, nih kha sual huatu Pathian ih a fim bikmi Pathian a si ih, cun a cak bikmi Pathian a si ti pawl vun theih tikah cumi cun ralrinnak khalah a si ih, ti kan thinlung ih kan hngal zik te hmanah in thei, kan hlawhtlin caan khalah a ṭha ih, Emmanuel cun kan ṭih caan khalah a ṭha in umpi. Cule anih le cak bik fawn, cun in ṭan ṭeṭetu le a si fawn, in humhim duh biktu le a si fawn ti khin khuihmun khal ih ummi Pathian lo le ti vekin Joseph ih nunnak vek si le cu Pathian hmaiah ka tlangleng ringring. I thei biktu ih ka kiang ih rori, ka sung rori ummi tu ih khimi khi a ṭha ih cun a pahnihnak a vun bet cih ding in sut lo nain ka hnangamnak i thlentu, hnangamnak na ti deuh ruang, hnangamnak in thlentu cu theih thluh thei lo Pathian a si hi a caan le ka hnangampi. Ka vun theih thluh thei lo tikah ka ṭuat, ka ṭuat ih Bible ti vek harsa. Ka ti khin khi zaangvelnak lam si lo khin ti a sung tikah ka hna vung ngam, theih thluh thei lo si hi. Cumi cu Pathian ih sinak cak ci si si ti khin ti vei kha vei nih thu ka sut, ka ruat, ka ruat ih mah tawk in ti mah ca siarmi bet hlei ah khan cumi te ah khin ka hna in ngamtertu cu khi ramri nei lo Pathian a si, kannih ramri nei kan si ti khin ramri nei lomi Pathian a sinak hi khatlam zawng in khin khi hna in ngamter zet. Tampi rel ding um ih tui rualpi pawl an relmi thaw khan a pehpar zet ding ih keimah ih bulpak hrangah cun tu nai kiangkap hrawng khalah ka thinlung ih khat zet pakhat cu Pathian cu ziangkim theitu Pathian a si, cule thleng aw dah lo rinum Pathian a sinak ka vun kom ciamco ding ih cumi pawl khi a hleice in Pathian thleng aw dah lo, a ṭong zomi siseh, a tuahmi siseh, thleng aw dah lo Pathian, a thutiam khal ih rinum Pathian a sinak, cule kan parih zaangfahtu, lainattu Pathian a sinak thaw khal khin a peh aw ci ziang a si ti le ka pianthar hnuah Pathian zaangfahnak 2005 ah ka piangthar ih cutiin Bible tlawng tla ka kai ih Pathian hnaṭuan ih full time ih ka um hi 2013 ihsi khan si. Bible tlawng ah Pathian thu tla ka zirh, cule pastor tla ih Kawlram khalah ka rak ṭuan dah. Ka zoh vingvo tikah a caan le hi keimah le keimah ih ka ai aw lo zet cu. Khavek ka rak tuah kha, khati ka rak ṭong kha, khati ka rak um kha, Pathian fate, Pathian hnaṭuantu dinhmun in a va mak lo ve ti ka vun ruak tikah khin cumi hnangamnak in pe zettu pakhat cu ai. Keimah cun ka vun ruak sal tikah ka va mak ve, ziang so ka ti ka ṭong, ziang so ka ti ka ruah ti khin keimah hman ka mang bang aw i nan Pathian cun kha pawl kha ka pianthar hlan si kha in rak hmu i rawngbawltu ding in kawh hlan kha in rak hmu in thei i cumi khin Pathian i zaangfahnak le khi a rinumnak, a duhdawtnak pawl a tumzia khi in mangter i ti Pathian ziangkim in rak hmu thluhtu si cing i in kotu, in rundamtu a sinak maw? Cumi te khi tui khalah sisehla, keimah i tlaksamnak le cuihsin mumal lonak ka vun hmuh salmi khalah in, aw, Bawipa, nang cu in rak thei cia nan si kho i vek hi. Cucing cun in ko thotho a va mak ve. Cucing cun in zaangfah thotho a va mak ve ti khi i Pathian hnen i ka lungawinak, ka hnangamnak tumzet pakhat si. Mi hi a tawi, chapter tawi te tikah khan kha dang kan feh hlan ah mi sung ihsin pahnih khat lo thei lo van rel duhmi nan thinlung sung mi um pang ma? Pakhat te ummi cu tunai ah tlan, zo mino pawl thawn maw kan rel dah i cucu mi piangthar lo le tlenmi hrangah cun hnaṭuan hi Pathian biaknak i hmang ding timi te, mi te khi ka thinlung i khoih zet i, si sermon khalin, zumtu cu hnaṭuantu rinum kan si ding ti kha kan forh i cun Efesa lala khalah khin a um i ti aw, Efesa bung 5 ah khin thlarau in khat uh ti si, cuih hnu ah khan nupa karlak, pafa karlak cun slave and master ti pei cu ti aw, hi sal le a neitu ti kha an zate in khi cun ah cun khatawk i sal le hnaṭuan khi neitu kan pe tu lai ah cun a lukshin le a luktama kan ti mai pei cu ti, boss le kimi thu a rel khalah khin, a telmi cu hnaṭuan idea kha a tel thotho i cun ah cun Pathian thawi kan pehpar rak nawk thawn a rak sai, thlarau i in control thawn a rak sai i cu bel he tu ah cun, worship timi ṭongfang rori a vun hman tikah khin ti vekin ka duh tukmi cu, i zumlotu thaw khan a vun hnai hrin i zumlotu cun nunnak ding men hrangah lo le zumlotu cun amah le mah lian, milian si dingin cun ka vun pet duhmi cu a vung feh vivo ding i khi a hngalpinak dingah pride ti love khi tu First John i sim vekin ti aw ti, eyes le tu pride le ti khimi, pathum a run ṭhenmi kha ti aw, khami lak khi si in, har zetmi cu pride khi si ti ve in. Cumi pride ah khin telmi cu khi kan hnaṭuan thlai rung si thei. Kan hnaṭuan hrimhrim ah khan khi kan hngalpi thei zo. Himi hnaṭuan ka ngah le, ka kim a si tiin Pathian biak le Pathian sunlawinak hla tu amah le mah self ti worship kha a rung um thei. Cu lawng si loin ka lian a si. Hi hnaṭuan ruangah ka lian ding, hi hnaṭuan ruangah mi i upat ka si ding ti ve ka. Asinain, hnaṭuan kha mi piangthar hrangah cun worship a si. Cule vun kir sal tikah hnaṭuan kha sual a um hlanah Pathian i a pekmi a si. Ti aw, tluksiat hlanah a pekmi a si lawng si lo, amah Pathian khal kha hna a ṭuan i a hnaṭuan rah kan si cu, ti aw, kan zate in. Amah Jesuh lala khal in ka Pa in hna a ṭuan, kei khal ka ṭuan a ti i Pathian i tuahmi le Jesuh i tuahmi cu sual kha a um thei lo i cun ah, cu lawng si loin cui hna kan ṭuannak ihsi in a rung rahmi pawl kha ti, a rah suahmi pawl tla kha Pathian biaknak dingah khan ti, tahṭhimnak ah, aw Bawipa, hi hnaṭuan i pek ruangah ti Pathian thangṭhat zawng khal in siseh, cun kan hnaṭuan rahmi, a ram hrang i peknak zawng khal in worship in a kan hmang thei. Cun hnaṭuan ah khan ti, hi Pathian kan theihnak a lang ding a thupit zia, Pathian theitu kan sinak thupit zia te kha ka thinlung ah i a rung um zet i, ka lungkim ka diriam. Himi area pathum a nganmi hi a duhsan, pakhat a si ko ding ti ka ruahmi cu bulpak innsang nun a, kawhhran nun a, hnaṭuannak ti pathum in a rung ngan i cumi ah hin, zumtu taktak cun hi pathum i kan nun dan hi, Mirang cun consistent an ti, bangran ding a si. Cumi ah kanmah Laimi context takin vun sim sehla, innsang i ṭuanvo tlasam zet, kawhhran ah le rinum zet viak le, cun a bik in hnaṭuannak ah cun zumlotu thadanglamnak um lo i, ṭuan hi khuimawzat hmuh ding hman kan rak um dah, a hlanah ka rak hmuhmi khal a um dah i ti. Curuangah hin, khuinah kan um, kan umnak hmun in kan sinak kha in control lo i, Pathian mi kan sinak in khuinah kan um khalah rinum te um ding, kan tuah dingmi rinum te tuah ding kan sinak hi i in mawngtu ding sawn a si timi kha ti aw, Tawi tein ka vun bet ta. Pakhat tein hi tla ka vun bet ding i, tu i cangantu in Bible ca i felfai te i run lakmi tu i Rom bung 12nak ta hi a nei lo nain, khimi khi a thinlung ah a cuang in a nganmi si ding tiah ka zum i, ziangahtile Pathian biaknak taktak timi cu kanmah i bulpak in a thawk i, ka run siar ta ding i, kan zate kan theih ciami si nain, curuang ka u le nau tla, Pathian zahngaihnak ruangah nan taksa ruangpum cu Pathian hnenah a nungmi raithawimi vekin le thianghlim le Pathian lunghmui tlak i hlan dingah ka lo ngen. Cumi cu nan ti ding awm hrimhrim a si. Cule a ṭhami le pomtlak le a famkimmi Pathian duhnak nan theihfeng theinak dingah tulai san minung pawl nundan vekin nung loin nan thinlung therternak in thleng aw sawn uh, a ti. A tlunah Pathian i cohlan tlak biaknak cu a nungmi raithawinak vek i kan taksa pum Pathian hnen hlannak a ti. I Pathian biaknak ti kannih mi tampi hrangah cun zarhkhat ah khin colhni sun vial lawng khi Pathian biaknak in kan ruat ṭheu i, Israel pawl khal khin khi vek an rak ruah ruangah raithawi ding i temple maw, asilole puithiam hnen maw an pan i rai an thawi caan lawng i Pathian biaknak an ruah tikah an nitin nunnak, an bulpak le an innsang le an hnaṭuannak ah le kha Pathian kha an thei lo, an mang lo i an tansan. Cutikah cun Pathian a thinheng i, "Nan raithawinak khal ka ning rak keng nawn hlah uh. Nan caw, nan me, nan tuu pawl ka ṭul lo. Keimah i tuah thluhmi, keimah i sersiammi an si. Ṭulmi pakhat ka nei lo," tiah i Thuthlung Hlun khalah a si le Pathian a mawhthluhnak kan hmu i, cumi bangin kannih khal i a caan le hi Pathian biaknak ti colhni sun lawng a kan ruat i, hitawk cangantu in kan bulpak in Pathian kan bia ding i kan sungkua ah, cule kan hnaṭuannak ah, cutin kawhhran ah zumtu bang pawl thawn kan hmur rori Pathian thangṭhatnak ah i colhni nikhat kha i kan hmang sawn a si a ti. Cule pakhatte ka duh zetmi cu cuih colhni sun zumtu dang pawl thaw i Pathian kan biakkhawmnak cu Puritan pawl dan zet takah The Market Day for the Soul a ti, thlarau lam hrang i pursum ni a si ti. Thlarau lam hrang i pursum ni, kan taksa hrang i lenglam i hna kan ṭuan ven kan thlarau hrangah nitin Pathian bia ding kan si ko nain a hleice in zumtu dang pawl thawn kawhhran ah Pathian i hriak thihmi, Pathian kawhmi, Pathian thu felfai te i in zirhtu, in simtu i Pathian thu in cawmnak hi thlarau lam hrang i kan pursumnak i a si ti a nganmi te hi a va ṭha lawmmam ve ka ti, cumi te ka run bet ta si cu. Himi chapter i kan hmuhmi cu rundammi pa cun Pathian theihnak ah ṭhang vivo ti cu Pathian kan theih theinak cu a sersiammi pawl kan hmuhnak khal a siseh, tio Pathian phuanglawknak a si, Cathianghlim sung khal in a si. Cui Cathianghlim sung kan siar Pathian mizia kan theihnak in bitu an run relmi bulpak nun rori khal a siseh, innsang nun ah siseh, hna ṭuannak pawl kha a lang a si timi te kha run rel i, cumi thawn pehpar awk in chapter pathumnak ah kan kha rundammi pa cun Cathianghlim a thei timi kha tio thupi zetmi pakhat kha si. Run rel tlaknak kan nei ding i, Siazom khan tio mi sung ihsin ta khan run tlawm sela, The redeemed man committed to God's word ti Pathian ṭongkam parah a pawt ti pe cu tio committed rori si timi kha phurtawk caan lawng i siar si loin kha hrambunnak rori a hmang timi kha tawkah kha kan hmuh theimi si mi sung ihsin run hlawm ning la sawng. Si hinah hin himi chapter ah cun Joshua i thuhla kha a hleice in kan zohṭhim ding ah khan in ngansak i, cunah cun Matthew Henry i a run timi ka duh zetmi cu Moses aiawh ti, Moses i bawmtu Moses khami kha thuhla a ngan tikah cun anih kha Mirang in, "He was trained up in subjection and under command," a ti i ti. Cunah cun tawizawng rel si le cu Pathian i thuneihnak hnuai i, sorry, Pathian i thupek hnuai le hi sal dinhmun, mi i kut hnuai dinhmun ah khan training a kai. I subjection ti ahcun a hleice in khinah Pharaoh i kut hnuai ah hrem taksa dan ah mi sal dinhmun, amah rori sal a si lo hmanah khi a nu le pa, a unau ti khi, upa pawl, a sungkhat pawl sal dinhmun i an rak umnak tete, harsatnak tete pawl kha an tuarmi a hmu ding i, cu lawng si loin, ziang si ti le cu, Pathian i thupek ti, Moses hmang khal in a si ding i, hleice in ti, Moses i fialmi tete pawl si ding i, khami i hnuai i training kaimi a si ti kha kan hmu i, cunah pakhatte, a tisik ka vun sim hlan ka duh tukmi ciang si ti le cu, dunglampi ummi cu si ko nain hmailam ah ka run khor cia ding i, Joshua i Pathian in a hril i cun hnaṭuan Joshua hmang i a vun thok zik zongah khan i a fialmi pawl, tui kan run zoh vivo dingmi pawl kha ti ralṭha zet i a um ding, Pathian thu thlun ding, ti Pathian thu ah pumhlum i a paw ding i a fial tikah khan kan theih dingmi cu pastor a si lo, evangelist a si lo, kan ti mai pei, kawhhran upa a si lo, i raldonak i hotupa a si. Lole neinganyi khawngsawng, lumiuyi khawngsawng a si. I cumi hnuah amah lala in Pathian i lungkimnak le siannak in Israel mi zate in Pathian thu siar ding, Pathian thu ruat ding khan a forh a si. Yo, ral an do ṭheh le vete ah khan Pathian thu an siar ciamco. Kannih sisehla cu ral do ṭheh le vete cun tio khi hla sak ciamco ding si i a sual cuang lo, ral do ṭheh i hla sak i lawm kha a sual ka tinak si lo maw? I Falam kan lak hman kha tio lungawi thu an simi kha an lam ciamco kha a sual ka timi si lo. Lungawi mi cu lungawi caan ah cun lungawi ding, bawhlung sit kan neh hmanah kan lungawi kan lam i tio. Sim duhmi cu khami a sual ka ti si lo. Asinain danglam tukmi cu ral nehnak ṭheh hnu ah khan i ral nehnak in thlentu amah Pathian asilole Pathian thu an source bik kha thei in cumi ah an kir. Cutikah cun ka sim duhmi cu Joshua khal siseh, Israel mi pawl khal siseh, tulai ṭong i mi tampi kan timi, annih cu pastor an si si, annih cu evangelist an si si, Pathian thu an buaipi ṭul, Pathian thu an ruah ṭul a si lo. Ti mi zumtu zatein, mi piangthar zatein, rundam fa zatein, a hleice in tuṭum kan subject si le cu pacang ṭha, innsang hruaitu dinhmun cun hi Pathian thu le hla i kan tuh lut awk lo i kan ruah, kan ngaihtuah lo a si ahcun hruaitu ṭha kan si lo ding ti kha i a tlangpi thu tein kha ka run khaikhawm ding i a tisik kha cu kan vun zoh tlang pei cu. Himi sungah khan kha, Pathian ṭihzahmi le rundammi pa cun Pathian rinumnak sin thazaang a ngah i Pathian thu a thlun i le cuti Pathian thu a ruat timi pawl kha um i tio. Mi ah khan kha, Siasalom in, Pathian thu a ruat timi kan run tlawm. Cumi hlan te ah khan kha himi sung ihsin Pathian thutheih a thupitnak a run remi sung si ka thinlung a tham zetmi cu rak siar run remi sinain khi Pathian mi pawl an rak hmuhmi khi a thupit zet mi a thazaang pek thei zia cu kha hitawk a run ngahmi ah, ralṭhatnak kan ṭul ti, Pathian rinumnak kan theihnak ralṭhatnak kan ṭul ti. Ziang ruangah ti le Pathian thu ngai hi voi hnih khat zat cun minung hmuh ah at vek, at a hlawh caan tampi a ti. A va dik ve aw ka ti. A bikin himi hi zirnak lam a san vivo le pressure a tam vivo. Ziang ruangah ti le ka kaipi pawl in se, hivek ruahpi pawl, hivek ka zum ahcun ziang ka ti pei. Khi ruahnak fiak tuk maw, khi mak lo tuk vek in ruat pei maw ti maw? Zoh lo himi ah khan kha Joshua thu kha tahṭhimnak a hmang i kha. I Pathian i a ti so Jericho khuakulpi kha nehnak a pek. An va hel thei, von ruat sak thei nangmah khi kan cu, cumi cia a si voi hnih kha Bible interpretation kan tuah, Khrih te kan rak sir ring a poinak cu kha a thuanthu lo kan rak thei tikah khan kan nam nuai ci hnga. Keimah himi hi voi tampi kha tu pek te kha ka siarmi si, hitin ka hmu cuang lo nain khi. Zoh la. An rak hnihsuak caan, sai caan tampi um ning hau kho Jericho pawl nih khi. Ziang ti so ral va neh ding ti, thil ziang hman timtuam um lo, tawtawrawt phawi kha kha voi sarih hel cu. Minung lam in van reason ah la cu khi a thlak zia zia bang ka. Asinain Joshua cun Egypt ram a suahpi ihsin Pathian rinumnak a rak hmuhmi si, mangbangza phunphun a tuahmi. Cumi sin thazaang courage a ngahmi si. Cui thazaang ngah theinak cu Pathian thu thlun theinak kha mi a hruai. Pathian rinumnak rak theih hi thupi zet. Cuvek lawng ah khan khi mi hmu i mi aa vek maw, mi khi ziang ka ti pei ruahnak pitling tuk lengah timi rak ruah maw phunphun ka ti pei cu maw. Cuvek sung kha ralṭha zetin Pathian thu kha kan thlun thei timi te kha tawk sung ihsin kha, Pathian ṭongkam theih thupit zia kha ka run bet ta dih. Tawk khan kha meditating on God, Pathian thu kha ruat thuk timi kha si, sang run tlawm ta te, ziang vek bik cia so si ding a rel duhmi kha. Si, hinain Joshua example a run hmang i, a thupitnak zet a um. I cumi ah cangantu pakhat, James Montgomery Boice in a rak ti dah i, Joshua hleicetnak cu, i anih hi Moses a thlun sungah cun cabu hmaisa panga, ti dan cabu kan timi panga pawl ah khin, i amah Hebru ṭawng kan zoh lala a si khal le, khai dan cabu panga dan peksalnak tiang khi, i cabu a thawk ding tikah ṭawngfang pehnak le timi tiang ANDN khi, khimi in a peh a ti. I cucu thuanthu a thlun aw ti a langternak a si i, asinan Joshua cabu a thawk tikah khati khan a run peh nawn lo a ti. I ziangahtile Joshua ihsin san kha a rung thawk sal, thuanthu thar a rung thawk sal tikah cumi danglamtermi cu khai Moses san pawl hmuahhmuah ah cun cat bang lo i Pathian ih mangbangza langternak thaw i kaihhruainak kha a si. Asinan Joshua ihsi cun, kan hinai kan bung 1nak i kan hmuh thei vekin, anih kha mangbangza a hmuh nawn lo ding, langnak a hmuh nawn lo ding ti lam kha si loin, a ṭhumawknak ding bik cu Pathian in Moses i hnen i a pekmi thukam, khami thlunnak rori, khami parah ṭhum aw i amah le amah ukawknak siseh, mipi kaihhruainak khalah siseh, a hngauhsan ding bik ah khan Pathian i fialnak kha kan hmu thawk. I cumi ah khan ziangtin a ti ka run siar ding i, Joshua bung 1 cang 7 ihsin maw? Moses a lo pekmi thukam cu kimten thlun dingah cak zet le ralṭha zetin um aw. Thukam fate bik tiang daithlang loin thlun awla na fehnak i kipah na lam a tluang ding. Thukam cabu cu hngilh hrimhrim hlah, a sung i nganmi bangtukin na nun theinak dingah a sun a zan in siar ringring aw. Cutin na tuah le na ṭhangso ding i na tuahmi hmuahhmuah ah na hlawhtling ding a si. Ka himi ka run siar ah, a ṭawngfang hmanmi umdan in kan thinlung i in hruai dingmi cu Sam 1nak ah in hruai cuti a sun a zan in a ruat aw timi cun meditate kan ti pei cu maw? Pathian thu i kan thluak, kan thinlung, kan khuaruahnak in cia neh ding kha, cumi kha a langter duhmi si. Cumi in kan nunlam ziangtin kan feh ding. Tui Joshua hrangah tla cun amah bulpak le innsang lawng si lo cu maw? Kha Israel mipi hmuahhmuah ziangtin ka hruai ding a timi kha lamhruaitu bik, a ṭhumawknak bik ding i Pathian ih a pekmi a si. Curuangah a theih feng lo ding a ti so a hruai thei ding timi kha a thupi tukmi a si. Cucu khuinak taha run kai ko. Hinah hin mitute khalah, Sia Zong a run, malte a run rel i, hinan Joshua hi siangpahrang tiin cun Israel siangpahrang an nei hrih lo. Asinan neta siangpahrang pawl khal i an run tuah dingmi kha a rak tuahsak ciami kha si. Dan peksalnak 17 ah kan hmu thei ti le, nan thlen, tiamkam ram nan thlen tikah siangpahrang nan run duh leh ding, nan neih leh tikah nan siangpahrang tuah dingmi tiin tuah dingmi kha a pe i, cumi a cemnak ah amah a rori in dan cabu kha a ngan ding i, cutiin a siar ding i, cumi dan cabu parah ṭhum aw in mipi a hruai ding timi kha hinah Joshua in practical a run tuah cih hngalmi si. Cumi par i ṭhumawknak a um lawngah hmuingil in mipi a hruai thei ding i, khalam zong a sim si le cu, asinain khai dan cabu parah ziangmi si ti ruat felfai, thei felfai lo cun ziangtin so mipi a hruai ding. Tuisun ni ah zumtu mi pa pacang innsang pa in Pathian ṭongkam in ziangmi in fial, ziangti tuahter in duh ti kan theih feng lo cu ziangtin so kan innsang kan hruai thei ding tio, a cang thei lomi a si. I hinah meditation, Pathian thu ruat, meditation timi Mirang ṭong kan hman tla cun, thuṭhimnak phungki pawl meditation tla hi a vung um cu maw? Hindu biaknak pawl ah meditation tla hi a vung um i, cuviak pawl thawn kannih cu a bang aw lo. I ṭhimnak ah Buddhism tiviak pawl annih an meditate tikah an thinlung ah minung lam i khuaruahharnak ziangtin kim khi hlo ṭheh kan ti pei cu maw? Kan thinlung ah zianghman hnahnoktu um loin kan thianter ṭheh ding timi kha an tumtahnak si. Kannih cu khami lam kha si loin kan thinlung kha Pathian ṭongkam ziangtin ha in uk ding, Pathian ṭongkam hi ziang a si ti ruahnak in kha kan thinlung kha a khat in in fiangtertu ding sawn ah kha cumi hmanrua i hman dingmi sawn kha kan danglam awknak te ha ka vun rel tel cih duh i tio. A thupi zetmi si, kan Christian nunpi tlinnak ding hrangah, midang kan kaihhruai theinak ding hrangah a hrambulpi pakhat a si vemi si ti. Bible siar i himi meditation kan timi ruat ding hin suanlam excuse kan pek tam zetmi cu caan ka nei lo, ka man lo ti khi si ṭheu. A hleice in US lam i um pawl hrangah lo le i ramdang i Australia maw a si khalah hmundang hnaṭuannak ram deuh i um pawl hrangah khin kan suannam si ṭheu i, cangantu ni tawkah a nganmi pakhat ziang a si ti le Joshua cu Israel pawl hotu i ralbawi a si. Pacang hlir 600,000 hrawng an si ahcun an zaten 20,000 kiangkap an si ding i, a buai dan ding hi a hnaṭuan hi minung 10 hnen khalah pe sehla, 10 pawl i buaipi ding khalah busy zet i an buaipi khop a hnaṭuan si ding. Sinain cumi sung i si khalin Pathian in a hrang i tum bik i a ret dingmi, hmaisa bik a ret dingmi, priority a ret dingmi cu hi Pathian thu siar ni tinte ngaihtuai a si ti kha cangantu a ngan i ka thinlung ruk lang tum zet cu a si ti le innsang ah a hleice in pa hi Pathian in kan nupi hrangah siseh, kan fale hrangah siseh, ṭuanvo mawhphurhnak in pe i, cumi ahcun ei in ding hrangah kan ṭuan a ṭul a phunphun kan tuah a ṭul i, Joshua khal Israel pawl hrangah tuah ṭulmi tampi a nei i, cumi pawl hmuahhmuah lakah Pathian in hmaisa bik ah pakhatnak ah thupi bik na ret dingmi cu hi Pathian thu siar i ngaihtuah hi a si, tiah a ti vekin kannih khal mi piangthar kan si ahcun thil dang hmuahhmuah nakin hi Pathian thu siar i ngaihtuah hi i Pathian in kan hrangah poimawh bik, thupi bik, hmaisa bik a retmi si ti hi kan hminsin ding ka duh. Cumi lo a si ahcun khi kan lamzin khi a zik tluak thei lo ding. Vuk le vek ti tla cun Pathian thu kan siar i Pathian thu vei ke kan karnak kha kanmah ah a rah suah tla cu hmu lo vek tlan kan ruat men ding nain Pathian cu a rin um i hmaisa i kan rel zo bangin a tikcu ah a rah kan hmu hrimhrim ding. Himi zawnte ah pakhatte i ka lo thazaang ka lo pek bet duhmi cu a si ti le Bible siar hi tui pakhat kan family kan hmanmi a hmin tla ka run rel phah phah i, nu le pa Lai ṭong lawng siar thiam hrangah cu a har deuh ding nain kan fale Mirang siar thiam hrangah cun i kan fale hrangah kan i leisak thei thotho i tui Everyday Gospel Bible i ti khi ESV Bible kha khami parah ṭhum aw in hi Paul David Tripp, Paul Tripp khan malte devotion ding hrangah khan Bible siar ding ni khat ah bung cu zat ti khan aman a ṭhen i, cumi sungtai si khan devotion hrangah khin tawite comment kan ti pei cu commentary vek deuh nawn khin a tuahmi um i, cumi te a nganmi te si a ṭha zet ka ti. I tuikum hi kan kawhhran mino hrekkhat hrangah nan siar paih pangah ka ti nain a buk pum i siar kha cu an ṭih deuh si ding i an remcang lo i, keimah le cui Joshua nu hrangah khan, ka rinsang nu hrangah khan ka lei tum i, cucu kha ka fapa Joshua kum 10 a si, cucu khan a thei, kei tla ka duh ve a ti i, kanmah i fial khal si lo, cutiin i kan lei pathum, cucu kha kan siar i tui Sam kan thleng i tu January sin kan thok i Sam 114 tuihsun i kan ṭheh i nitinte kan siar i cuti khan i khimi khin tampi khimi a bawm i a caan le kan siarmi kha kan rel khawm kan pathum in tuihsun kan siarmi sungin ziang si tiah nitin cu kan rel lo. Nain motor kan to phah tiak tlai kan sut aw i, ziangahtile kan siarmi bang rep tikah khin i kan rel khawm ding khi a rem zet i, Joshua tai a phur zet tu tiang cu pelh lo tein i a siar i a sunzom i hi kum cem tiang te sunzom thei pei maw ka thei lo. Cun himi te tla khi pakhat te tui Bible siar i meditate dingah in bawm theitu a si pangah tiah ka run rel lang duh si cu. Himi si zo run rel leh la. Tiang himi sung ihsin kan relmi ziang ka ti pei. Tampi ha zo nang na rak fiang thluh lo tla le na himi Bible bung cang pakhat te Joshua cabu sungah cun kha a thupi tuk ka timi pakhat le ka nun in cawm zettu Bible cang pakhat te ka run siar ta ding. Cumi cu Joshua cabu fun khawmtu bik tla ka ruahmi si ding. 23nak cun, bung 23nak cang 14nak ah hitin, kei cu ka thi cing ding, Bawipa nan Pathian in thil ṭha a lo tiamkammi hmuahhmuah cu a zate in tlamtling zetin a kimter thluh zo ti cu nan thinlung zate in nan theih kerker thluhmi a si. A tiamkammi hmuahhmuah cu a kimter thluh zo, pakhat te hman a pelh lo. Mirang ahcun, "Not one of God's word has ever failed." Bawipa ih ṭongkam cu a tlasam dah lo, tina, hlawhsam dah lo, tina a si. Hite kha ka run bet ta, sia zong nangmah caan ta. Hina Pathian thu i tlu lut aw, Pathian thu ah hram a bun ding, lole a ciah aw ding ti kha si tikah cun cumi ih a muril bik cu ti vekin thulun kha si. Ih cunah cun ti vekin Joshua bung 11 khi khaikhawm zettu pakhat ah a cang ve ih mi tu ih run share ih chat ih timi thawn cang 9nak ah khan ih Pathian ih a sim vekin ti kan hmu ding ih cun cang 12nak ah khan Pathian in Moses a sim ih cuti Moses ih sim vekin. Cun cang 15nak ah khan Moses ih thupek vekin, tio, Jehovah ih siahhlawh, Pathian ih siahhlawh. Cun a cemnetnak cang 23 khalah khan cu thotho si. Cang 23 te a ummi ah khin voi li nga lai, indirect deuh ta cun voi li nga lai kan hmu cu. Cutikah cun tuih raldo a nehnak hmuahhmuah ih a khi bik cu Pathian thu a thlun kha si. Cu, zin dang zong kan rel le hruaitu ṭha kan si theinak dingah cu Pathian thu thlun a ṭul. Cu, tuiṭum ih kan relmi hruaitu cu Khristian hruaitu a si. Tuah cun pa dinhmun in siseh, tio, nau le hnenah ka rel ringring ṭheu ih hruaitu lo kan um lo. Hrekkhat cun kan nau le kan hruai. Hrekkhat cun kan rualpi hrangah hruaitu kan si. Hrekkhat hrangah cun kan nupi fate hrangah a hleice in tuiṭum kan subject ah hruaitu kan si. Cui Pathian ih hruaitu ṭha a timi kha cu hruaitu ṭha taktak a si. Kumkhua tleu hnuai ah, tio, sual thei lo le a si. Cumi a muril bik kha cu thulunnak, ziang thu maw ti le cu Pathian thu thil dang kha a si lo. Ih hiti khalin ka rak ti ṭheu Joshua khaikhawmtu ah khin ih Pathian ih umpinak kha Pathian nih a tiamkam. Asinan Pathian ih ngenmi a nei ve. Cu ziang si, ka thu ruat aw, siar awla thlun aw. A vawrtawp bik cu thulun kha si. Ih hi, Pathian ih thulunnak hmangin Pathian ih umpitnak a lei ih cumi khan a lei ka vun ti tikah ti hlawh vek cu bang nan kan thulunnak kha a man a pekmi a si ih, cutiin Pathian in a umpi ih, cuih a umpinak thawn a hlawhtling, a hmuingil a si. Cutiin amah khal innsang pa bik, kei le ka innsang cun ti kha a ti theinak kha a si. Mi tu ah ti vekin Pathian thulun cu a ol maw ti le cu a ol lo. Foolish, thluak lam a khoih caan um ih, a caan le cu feeling lam a khoih caan a um. Tahṭhimnak ah thluak lam a khoihmi ahcun Jordan tiva an kan pek ih Jericho an doh hlan te ih vunzim a tan tla kha minung ih ruah dan ahcun a rem lo bik. Bawipa, tuiṭum cu na fuh lo ti pang olte. Tikcu, na timi cu ṭha. Abraham san na rak ti ko nain tu cu maw ral do zik zong si malte in hngak ta aw ti pang olte. Cun tui Akhan le a sungsang siatsuah thluh kha tla kha feeling a tham tengteng ding. Ti cu lawng si loin thukam hlun lawngah a si maw ti le si lo. Thukam thar khalah Jesuh in mah le mah hman e lo uh maw, nan nu le pa hua timi ṭongfang hman kha a run hmang. Cuvek tla kha cu feeling a ṭhih tuk ding ti uh law, sungkua ngaina pawl hrangah tla cun khavek a san thlun a ṭul. A san cumi ah khan hmuingilnak a um ih, hlawhtlinnak a um ih, hleice in innsang pa bik kha thei sinak a um. A man cu pek ṭul thil ol cu si lo timi te kha. Ne da bik a phuai Pathian umpinak timi na van relmi ah khan khi Bible sungah cu a thumril bik maw ti ka ruahmi pakhat cu khat thlo ding ka ruat ih, tu pek te khan kha David cabu ka siarmi ah khan kha, Joseph nunnak thawn ka van zoh te tampi bang aw. Anih tla kha a unau iang te pei hriak thilmi a si a tlan ih, anih khal kha hmun dang ah Joseph tla khan kha Egypt ih zuar a si. Cutawk a harsatnak cu Pathian a umpi ding. David thuanthu a van siar ah cutawk Pathian a umpi. Cumi ruangah a luat, cumi ruangah a luat ding. Pathian umpinak hi an neih tlunah rak si tlangpi. Cu ṭheh hnuah Pathian in Abraham a kawh kha a tefa pakhat cu Pathian a run umpi, Pathian a ra, a ra lang ti si thluh ringring. Cu ṭheh hnuah minung an run tam tuk hnuah cun, tahṭhimnak ah patriarch ni pa le san lai cun Abraham le Isaac, Jacob san ah cun bulpa, bulpa tin vancungmi hmang a rung lang a run umpi. An run tam million van si thlang ah cun Pathian ka umnak puan thlam sak nan lakah ka um ti si thotho. Cu ti vekin cu a umpinak dingah sia zong mawi tuk an rel ih a dan ah ka thu kha thlun uh timi cumi pakhat te. Cumi umnak na Pathian a umpinak na cun khui tawk hmanh an sung lo. Ral an neh lo. Himi khi Bible sungah khat thluhmi si. Cun khan khi Pathian ih rundammi pa cun Bible ca cuvek khi kan siar ih kan theih a si ahcun cui Pathian Ca Thianghlim sung hmang khalin iang pe Pathian ih umpinak kha kan hleice in kan thei kan nunnak khal a seh. Pathian duhnak ah in hruai vivo timi te kha ka run bet ta deuh. Himi chapter sin bet duhmi pakhat nan neimi um pang maw, pahnih khat? Culole palinak kan feh thlang pei cu. Asile, neta bik dah kha Sia Thang Thang run let cia tio mi he ni kha rak sim dah tla ka thei, deh tla ka thei, a bikin, kuat hnih Peter sung ta kha si tio, Pathian ih zaangfahnak sung ih ṭhang ka pei cu tio. Rundammi pa cu Pathian ih zaangfahnak sungah a ṭhang timi kha si. Himi thu thawn pehpar ka run sut tam lo lai ding, nangmah ih ṭhan ti nan tio. Khami kuat khat Peter sung ta run hrilhfiahnak kha si. Run hlawm ning la sawm. Rundamnak a comi pa cu Pathian zaangfahnak sungah a ṭhang ti si. A canganmi ka siar ih, cangan thiam zet si nain Sinclair Ferguson himi a nganmi cu theih a har zuak zo nawn tiah ka ruat ih, tui interpretation tla run tuah ciamco ih, thukpi kan zoh lo ding ih, compare ciamco tla ṭul ding ih, anih cun tui Peter ih cakuat pahnihnak a cemnetnak le cule a thawknak, nan zumnak ah bet uh, bet uh ti tampi khi a nganmi pawl kha bangrep khin a run rel ih, khati khin ih a run ih khai khin ih, cule a thawklam ta sawn kha ih simfiangnak tampi a run tuah ih, culam cu saupi ka rel lo ding tawkah Pathian zaangfahnak sung ih ṭhang ti ih a sullam bik cu zaangfahnak cu amah Jesuh Khrih hnen ra si, amah Jesuh Khrih thaw khal ih ṭhen theih lo si ih, Pathian ih zaangfahnak sungah ṭhang uh ti a vun timi cu Khrih hmuihmel bangnak ah ṭhang uh tiah in sim duhmi si ti khan cangantu in a rel ih, cumi ahcun tui Peter cakuat pahnihnak a thawklam bung khatnak ih bet uh, bet uh a timi pawl kha amah Jesuh Khrih mizia sinak pawl kha an si ih, zaangfahnak ṭhang ti cu khai bet uh, bet uh a timi pawl kha ih kan nunnak ah zaangfahnak ih kan ṭhan tikah cun an lang vingvo ding a si ti kha hitawk ih tum bik ih a nganmi ih a hrampi pakhat a si. Aw, hin amah Sinclair Ferguson khal in a run ngan tel ih a cangantu in Khrih bangnak ih ṭhannak thawn pehpar aw in most comprehensive a ti ih, cipciar deuh bik ih kan hmuh theinak Kolosa bung 3 ah cang 1 ihsin cang 17nak ah khin a si ih, cumi ah thupi zetmi cu Khrih amah bangnak ih ṭhanlennak ding hrangah ih a hlawmpi in kan sim sile pahnih a um ih, cumi cu kan nunhlun tansan dingmi tansannak maw? Ih cumi le nunthar hnipuan bang ih hruh ding a timi kha, ih cumi khi a si. Tui amah cun ziang ruangah so ka thei lo. Peter cakuat pahnih ta sawn hi tam sawn in a run ngan ih, a san in amah hi cangantu thotho ih a ngannak dang ah hin tui Kolosa bung 3nak ta khi hitin a pehzom zetin ka thei ih, cumi ah khin a fiang zet ka ti. Kan zumtu kan si ve tein pitling thluh kan si hnga lo, famkim ṭheh kan si hnga lo, muang tete ṭhang ding kan si ih, cumi ah hlon dingmi a um, hruh dingmi a um. Kan hlon dingmi ziang a si, kan hruh dingmi ziang a si ti kan theihnak dingah cun amah Kolosa bung 3:16 khalah Ca Thianghlim parah ṭhumawi kan tuah dingmi a si ti kha in sim lala. Matthew chapter 3nak ih kan sim zomi ah khan a vung kir lala. Ih, cuzatin ka vun ti ke maw? Himi tute Bible ka run siar ta ding ih, Bible ka siar lo ih, kan Bible tla kan zoh lo le khi kan peh thiam lo pangah hitawk ta ah Peter cakuat pahnih bung 3 a cemnak lamah cun ziang kan hmu ti le hitin a ti. Cang 18nak ah, cuhnakin kan Bawipa le in rundamtu Jesuh Khrih zaangfahnak ah le theihnak ah rak ṭhang sawn uh. Kan Bawipa Jesuh Khrih in rundamtu ih zaangfahnak le theihnak ah ṭhang sawn uh. Cule bung 1nak ah cang 5nak ihsi khan ka siar ding, a hlan deuh cu ka siar duh lo ding ih, cuti a si ruangah nasa zetin taimak suah uhla, nan zumnak ah ṭhatnak, ṭhatnak ah theihnak, theihnak ah suupawknak, suupawknak ah tuarfainak, tuarfainak ah Pathian ngaihsaknak, Pathian ngaihsaknak ah unau lainat awknak, unau lainat awknak ah duhdawtnak bet uh. Ziangahtile cuih thil pawl cu nanmah um ih a ṭhan vivo asile kan Bawipa Jesuh Khrih nan theihnak ah ṭhahnem lo le rah nei loin nan um lo ding. Hi kha a vun kom ih, neta bik ah zaangfahnak ah ṭhang uh ti kha hitawk a thawk ih thazaang a pekmi kha a run non salmi a si ih, cuih zaangfahnak a ṭhang cu Khrih nunnak khal i kan hmuhmi amah ih sinak a simi pawl tute ah amah a zum lotu pawl cu kan nunnak ah khan kha pawl kha an rah ding a si, an lang ding a si. Bet uh ti cu pakhat kan nei ding ih cuih hnuah a dang kan bet ding ti zawng lam si loin kan nunnak ah kha pawl kha a rah kha an lang ding ti kha hitawk ih tuih zaangfahnak ih ṭhang ti a simfiang dan si. Pakhatte ka ruah dah lomi in ruahtertu cu tuih Peter cakuat ih ka siar ṭheu nain bung 1nak thaw khan a cemnetnak khan nidang ah khin ka ruat kom dah lo nain tuih in ruah komter ih ka sermon tla cun hi a pahnih nasa deuh ih study ih nasa zet ih ruah tlak zet si ka ti ti. Cumi te pakhat ka run siar sal duak si cu. Pakhatte vun bet ka duhmi cu hitawk ih thupek kan ti mai pei cu ti, tu Peter cakuat ih bet uh, bet uh, bet uh a timi pawl khimi khi ti vekin khami betnak dingah khan Peter in hleice zet ih thlarau mi si kha in beisei lo ti, lo le hitin kan ti mai pei cu, thlarau lam ih a khi cungcuang zetmi hnaṭuanpi cang zet a ṭuantu hrangah si loin zumtu zate hrang ih a nganmi a si tikah, ziang kan ti pei, tui ṭum ih kan subject bik a simi ti, thlen ciami, rundam fa ciami, pacang ṭha hrang khalah hin a si ih, cunah cun kan check awknak dingah ti aw, zumtu taktak, lo le a pitlingmi zumtu, Khrih ih siter in duhmi dinhmun ih kan um theinak dingah cun, hi vek pawl hi kan nun ah um maw tite kha tluangtam zette hin kan check aw pei uh. Cutah a um lo a si le, a hmaisa bik ih kan subject ah sual sirnak thaw in amah kan pan pei uh. Sual kan sir dingmi hi movie ṭha lo zoh lawng si lo. Sual kan sir dingmi hi tual thah le, ti aw, mi va tawh le mi relsiat lawng si lo. Sual kan sir dingmi telmi cu hi vek pawl a um lo khal le kan si ding vek ih kan si lo ruangah kan sual kan sir ṭul thotho. Himi hi zumtu zate Peter in duhsak zet ih a thih zik zawngah ti, zumtu zate hrang ih a nganmi a si ruangah timi te kha malte danglam deuh in. Cu tulai boruak ah bawlung puai zoh duh ruang khum lo ti vek te tel ke maw ti aw? A tel zuak zo ding. Si, si. Si. Hinah hin si, a thoknak kan chapter hmaisa bik sual sirnak timi le Khrih bangnak ih ṭhan maw? A pehtlai aw zet ih, mitute ah Kolosa ta ka run rel ih, hinah amah Peter cakuat lala khalah, bung 2:24 ih, Khrih ih amah ih taksa rori in kan sualnak cu thinglamtah ah a thlenpi zo ruangah kannih cu sualnak ah cun mithi kan si ih dingnak sungah a nung dingmi kan si. Amah ih hma ruangah damnak nan ngah zo. Zin a hlomi tuu bangtuk in nan rak hlo ta. Sikhalsehla atu ahcun nan thlarau khaltu le kilkhawitu thlun dingah nan zin hlonak ihsin kirter salmi nan si zo. Himi ah hin keimah bulpak khal thazaang himi ka study, thazaang ka ngahmi cu kan dungah tla himi thuthuai pehpar in ka sermon hnge hnge ih Khristian nun pitlingnak, Khrih bangnak ih ṭhan timi hi mangbangza he kan par a thlen kha si lem lo. Kan mang viak ah maw, theihnak viak maw, in peknak hi ṭhan ti viak kha a si lem lo. Damnak hi healer, preacher ti viak va pan ciamco kha a si lem lo. Khrih sungih mithar kan sinak theih fengin kan mihlun thawi a thimi kha kan nunhlun kan parah khan a thi ngah ngai maw? Khai nunhlun kha thihter rero, theitawk ih thah vivo le nunthar nuam tete in cuih nunthar ih nung vivo ding ti. Cumi kan sinak hi a bulhrampi ah a si bik ko lo maw? Tiin khin ka hmu ih, cumi kha hleice tuk ih khi thluasuah cotu hrang lawng kha si lo in zumtu hmuahhmuah ih kan tuah theimi si, simple zet a bang nain cumi cu kan Khristian nun pitlingnak ding hrang ih tuah in fialmi si. Hlit dingmi kan hlit ding ih hruh dingmi kan hruh ding ti kha a tawinak zawn cun a si ko tiah ka ti maw? Ka run bet sal si cu. Tawk chapter kan zoh si le cu rundammi pa cu amah Pathian Thlarau Thianghlim huham thotho in luangliam sin zaangfahnak a pek ruangah, ti theinak a pek, huham cahnak a pek ruangah cuih a mizia bangtuk kha ṭhang ding kan si timi te kha tawk a run ngan bik kha si ko ih, Tuiṭum kan relmi pawl hi foundation bik kha si i, hmai kar ah cun rundammi pa cun midang thawn ziangti si a pehtlai awk ding timi pawl kha run zohnak kan nei ding i, a cemnak ah hiti te thawn tahṭhimnak thawn ka run rel duh i, kan inn kiang ah khan khi vate buk hi um phah ṭheu. Ka zoh i an upat tiang kha ka zoh tikah khan khi rawl pung hman an kiang ka feh tla cun rat ai ringring ṭheu i, ka thinlung a ruahtermi cu innsang kan cawm thei men lo, pacang tling tu kan rak ruahmi hi, khatlam zawng ah cun ramsa hman in an tuah ve mi si ti a si e. Ram harsatnak, ei camchiatnak ruang i, ram harsat tuknak ruang i ei in pek thei ahcun phrahnak ding hmun tampi cu um ko ve. Khami cu ka va dem cem zo lo nan, asinain khami lawng i kan tawk si le cu ka ti duhnak sam maw, khami te kan khi ramsa pawl khan an tuah thluh ve mi si timi te ka thinlung a va um ter. Keimah dinhmun khal in si, in tul zet, in tul zet. Cun kan himi kan run rel duhmi hi kan nih nan a rak ngaitu ahcun kan famkim sawn ti nawn si lo in kan zuam tlang pei uh ti. Sau din a thu ka run khar ding i, kawhhran ah khin khi mino hruaitu thawn le kawhhran pahnih ah khin ka um phah thlang le hmun dangdang ah CBA ram ka rak fehnak ah kha mino thawn ka kawm aw mi kawhhran ah ka va khawm phah thawn ka hmuhmi cu tu ka run rel hi nan zum lai rak sang ve lo a dik ti nan zum ding ka ruat i, Sunday school zirhtu kha seh kawhhran zarhte zan, zarhpi ka ti lo maw, zarhpi ahcun a hmin tal kan khawm i, zarhte zan khawm tla khi zo a tlangpi hmun tampi ahcun pa ai nu an tam sawn men. Caan tampi ah a siang kaihhruainak ah si le cu pa i ṭuanvo hmin in pekmi a si. Curuangah khan kha innsang pa le Pathian i ṭuanvo in pekmi khi hlen kan hlen suak pei uh. Ziang vek si rundammi pa cu a tuahmi si timi pawl kha a bik in, cule kan kiangkap ah mino tete tampi tla an um tikah ziang vek si mipa si ding, Khristian pacang cu ziang vek si ding timi kha khi hmuhtu kha an ṭul cu. Cumi lo si le cu kiangkap i movie maw, cu a bik in tulai cu movie hman lar nawn lo, cu influencer khi tam tuk cu ti. Cu influence kan ti tikah khan khi a bik in ṭhalo lam influence kha tam ka pe cu, ziangtin tulai cu khi ziangtin kim social media content pawl um thluh tikah khan kha influence ol zet tikah khan kha cu Khristian pa cu mipa cu ziangtin so um ding timi kha himi ca hmang seh, thazaang lo pek le lo hlawm kan duhmi kha si. Cule rak ngaitu nu hnen kha seh, nan pasal hrangah siseh, oh, hi vek si thei ding ka pasal hi khuadawk zawn ah si ka bawm thei ve ding timi kha kan tumtah dingmi si. Cu ṭheh hnuah fala pawl hrang khal a si le, tiah nan ngai si le cu, oh, pasal ka neih ta ziang vek mipa si ka hawl dingmi timi kha a thupi zet cu ti. Ziangahtile, Pathian thusim thiam pakhat i simmi ka thinlung tu tiang tangmi cu nunau pawl hnenah thu a simmi pakhat cu ti. Ka lo duh timi ahcun khuitawk ah i hruai ding timi kha sut hmaisa sawn uh timi kha timi ka duh zet. Tahṭhimnak nan van duh awk, nan van nei aw ding i tumtahmi nei lo, mi hmaisa cu nan van um top men ding cem ding si. Ziangmi so kan nei awk hnu an tuahpi ding, khuilam ah so an fehpi ding, Pathian ṭihzah an hruai ding maw timi Pathian a vision, Pathian hnen i tumtahmi neimi pawl kha a ziang ka pe. A lo sim thei lo ahcun kha, khai research an tuahtu pawl an tuah i infatuation an ti, khai kan duh aw pek tuk lai i feeling khan sa tukmi khi zo vek i duh aw tuk si hmah ti research an tuahmi khi mi the Five Love Language ngantu pa timi ahcun kum 2, a tampi kum 2 hrek lawng khi daih ti si. Khai kan in love movie kan pe cu maw, cun khi a rak ngaitu la ti khan um khal si le ti, ziang vek si mipa ka hawl ding hrang kha tampi lo bawm ding timi te kha mi thu kan relmi thawng kha ka run pehmi si i, kar tin ka run rel ding i August thla sung tiang si ding rak ngai run ka lo sawm. Tampi kan lungawi.